guys, jadi kali ini aku ada burung baru guys, burung jalak. Yang burung lama aku hilang karena kami ceroboh. Nah sini ya, namanya Iki. Iki, ya Allah, malu-malu ya masih ya. Hati-hati guys, dia masih apa tuh namanya, masih liar. Hati-hati kita, masih liar soalnya dia. Oke, jadi Iki lasak kali sih. Iki lasak kali. Gak apa-apa loh. Ya ampun, lasak banget sih. Lasak banget. Nih, tuh guys. Tuh apa lagi? Tekot ya guys, aku punya sesuatu nih. Ada taiknya guys. Tuh guys, taiknya. Ih. Nah, apa-apa guys, nanti ayah kue kok yang bersihkan. Iki, kok kabur sih? Iki, oke deh, dadah Iki ya. Aku mau masuk dulu ya. Kamu ini malu banget sih. Laki guys, laki jenis kelaminnya. Nama panjangnya ini Iki Syahudi ya namanya. Namanya Iki Syahudi. Nah, bagus kan? Dadah Iki. Aku mau masuk dulu ya. Dadah.